السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Марша да шо, мехкахой, эфире «Пайхамарий, عليهم الصلاة والسلام, вахара никъ» яхаш йола программа. Укх программе вайца дакъа лоацаш вар ва-кх МагӀалбика исламски университета хьехархо вола Воденаькъан Ӏабдул-Мажид. Ӏабдул-Мажид, Дала беркате долда вайца вӀашагӀкхетар. Ӏабдул-Мажид, дӀаяхача программе вай тӀехьара совцаргдар-кх Даьла Элчан, عليه الصلاة والسلام, юххьанца цо даӀват деча хана, бусалба дина нах тӀабехача хана цунга кхаьча халонаш хьоахаергья. ХӀанз дӀахо цигара денз хьоахаде вай. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على أشرف المرسلين سيدنا محمد ذي الخلق العظيم وعلى آله وصحبه الطيبين الطاهرين والتابعين على نهجهم إلى يوم الدين. Даьла Элчанна, عليه أفضل الصلاة والسلام, Дала тӀадилла долаш дола декхар чӀоагӀа чоалха хиннай, доккха декхар хиннад, чӀоагӀа йоккха хало хиннай. Пайхамаро, Даьла салам хилда цунна, ла езаш хиннар, хӀана аьлча, цӀера латта из вахьи, цу малейкагара из вахьи къоабалдар чӀоагӀа хала хиннад. Атта хиннадац Жабраил малейкагара, عليه السلام, уж Къуръан аяташ хьаэца. Вахьи тӀера даьнначул тӀехьагӀа пайхамаро, Даьла салам хилда цунна, дикка ха йоаккхаш хиннай, корта лазаш, дегӀ могаш доацаш. Ӏаишата, Даьла раьза хилва, хийла Ӏан шийлача дийнахьа пайхамарна тӀа, Даьла салам хилда цунна, вахьи деча, хьоцаргӀа Ӏоводар из, йоах. Шийлача дийнахьа хьоцаргӀа Ӏоводар из, йоах. Хийла инкална тӀавагӀаш пайхамарга, Даьла салам хилда цунна, вахьи деча, из инкал сов, из вахьи хала долаш, цун дозалла Ӏогора йодаш хиннай инкал. Хийла пайхамар, Даьла салам хилда цунна, ший нийсде саг вагӀаш, дӀа варо дӀатта а, цунга вахьи деча, цу йисте вагӀача сага варонна цун варо дӀатттача, хӀанз са варо югйи-кх укхо аьнна, цу йисте вагӀача сага хеттал иззал чӀоагӀа хала хиннад вахьи хьаэцар. Из вахьи тӀера даьлча, дикка ха йоаккхаш хиннай пайхамаро, Даьла салам хилда цунна, корта лазаш, из хало тӀера йоаккхаш, дикка ха йоаккхаш хиннай из. Цул совгӀа, хӀанз цу кердача дина адам тӀадийха аьнна, адама даӀват де волавалар чӀоагӀа хала, дуккха хала декхарий хиннад пайхамара, Даьла салам хилда цунна. ХӀана аьлча пайхамаро, Даьла салам хилда цунна, цу нахага ала дезар, оаш леладер харц хӀама да, жӀаргашта Ӏибадат де йиш яц, жӀаргашта Ӏибадат дар дита деза, шоай курал, сонтал а, ассо а дита дитий, бакъдолча дина тӀехьа дерза деза, ала дезаш ва-кх пайхамар, Даьла салам хилда цунна. Пайхамар, Даьла салам хилда цунна, Къурайш тайпан, цу Маккан аьлашта из мел дукха везав, вай даха дарсашка хьоаха ма дий, зӀамига волча хана денз, Сиддикъ оалаш, Амин оалаш, из пайхамар дукха везаш хиннав, маӀа вар, кхал вар, зӀамига вар, воккха вар, даь-вежарий а, дӀахо болаш бола Къурайш тайпан аьлий. ТӀаккха эггара халагӀа дола хӀамашта юкъера хӀама да-кх из, хьайна дукха везаш волча сагага Ӏа леладер харц да аьнна дӀаалар. ТӀаккха хьо цунна дукха везаш хилча, хьона из дукха везаш хилча, из Ӏа дӀааьлча, хьо из хадагӀволаш хилча, чӀоагӀа хала декхар да из. ТӀаккха хьо харц ва аьнна дӀаала хала дацар. Из дӀаэца аьнна, из кийча хилча, из цо дӀаэцаргдолаш хилча, тӀаккха Ӏарбий хьал цу замангахьа чӀоагӀа чоалха хиннай хиннад. Ӏарбий, дӀа кхыдолаш дола персий, дӀа румий къамаш санна, тӀалатташ паччахь волаш, цу паччахьо яхар деш, тӀалатташ, доал деш, Ӏаьдал долаш хӀама хиннадац. Ӏарбий, Хьиджаз мехка бахаш болча Ӏарбий гӀулакх мишта хиннад, хӀара тайпан шоай-шоай аьлий хиннаб. Цу аьло яхар деш хиннад цу тайпано. ДӀахо тайпан аьлаша яхар деш хиннадац, цул совгӀа хӀара тайпа шоаш-шоаш кхыча тайпал тӀехеташ хиннад. Цу тайпан аьлий дӀа кхыча тайпан аьлел тӀехбала гӀертаб. Хийла лоадам боацаш, цхьа кӀезига лоадам боацаш хӀаман тӀа гӀолла тайпаш вӀашка товса дале, вӀашагӀ лоташ хиннад, дукха цӀий ӀододашӀ хиннад. ТӀаккха ассо даьржа хиннад, курал чӀоагӀа яьржа хиннай. ТӀаккха оалалле, лоалле чӀоагӀа даьржа хиннад, аьлий хиннаб, тӀаккха цу аьлий лай хиннаб, лай цхьаккха бокъо хиннаяц, кхалнаьха бокъо чӀоагӀа ийша хиннай, кхалсага шийна хеташ дола бакъдар дӀаала йиш йолаш хиннаяц. Кхал Ӏодаь долаш дола бераш дийна долашшехьа лаьттах духкаш хиннад, из вай хьоаха ма дирий. ЧӀоагӀа чоалхане хьал хиннад Ӏарбашта юкъе лаьтта. ТӀаккха хӀанз из берригаш кегара метта болх беш ва-кх пайхамар, Даьла салам хилда цунна. Эггара хьалха ший цӀен юкъе дӀаволавала веза из. Эггара ший бехкех болаш бола ший даь-вежарашка дин кхайкаде деза цо эггара хьалха. Цул тӀехьагӀа ший цӀен нахана, ХӀашим дезалаш, цул тӀехьагӀа МуттӀалиб дезалаш, цул тӀехьагӀа дӀахо Къурайш тайпан кхыдолаш дола тайпаш, тӀаккха масса бола Ӏарбаш, тӀаккха масса болаш бола Ӏажамашка чӀоагӀа хала декхар хиннад. Цудухьа йоах Дала Къуръан чухь: «هو الذي أيدك بنصره وبالمؤمنين وألف بين قلوبهم لو أنفقت ما في الأرض جميعا ما ألفت بين قلوبهم ولكن الله ألف بينهم», йоах Дала Къуръан чу. Пайхамаро, Даьла салам хилда цунна, баь болаш бола болх, из мел боккха болх хиннаб, цунна Дала тӀадилла долаш дола декхар мел чоалхане декхар хиннад хайташ, йоах Дала. Из Даьла ва-кх из, шийгара гӀо-новкъосталца хьо чӀоагӀваь, иман дилла болаш бола, хьона тӀехьабаьрза хьа умматех болаш бола нахаца хьо чӀоагӀваь. «وألف بين قلوبهم». Цу хьона тӀехьабаьрзача хьа умматех болча бусалба наха юкъе ийра-безам баь, уж вӀашкаэза. Авси, Хазраджи тайпа вӀашкаэза. Сакъифи, Къурайш тайпа вӀашкаэза. Уж тайпаш мел чӀоагӀа башха хиннад аьлча, уж тайпаш мел чӀоагӀа хийра хиннад аьлча, цу тайпашта юкъе мел довнаш, мел пхьенаш дохкаш хиннад аьлча, Дала йоах-кх: «وألف بين قلوبهم», цар дегамашта юкъе Дала ийра-безам бир: «لو أنفقت ما في الأرض جميعا ما ألفت بين قلوبهم». Укх лаьттан букъа тӀа мел дар орцагӀа даьккха, царна юкъера хӀама дӀадаккха аьнна Ӏа дӀадахийтача, вӀаштӀехьдаргда ма дацар хьа, йоах Дала, уж вӀашкаоза а, царна юкъе лийга долаш дола хӀамаш дӀадаха а, цар дегамаш вӀашкаоза вӀаштӀехьдаргда ма дацар хьа, «ولكن الله ألف بينهم». Цхьабакъда Веза хинна волча Дала вӀашкаэзар уж, йоах Веза хинна волча Дала. Мишта эзад Веза хинна волча Дала уж тайпаш а, уж къамаш а, уж тайп-тайпара башха долаш дола уж дегамаш а, уж дегӀа безамаш а, мишта вӀашкаэзад Веза хинна волча Дала? Бусалба дина нураца, бусалба дина гаргалонца, бусалба дина ийра-безамца вӀашкаэзад. Бахьан фу оттадаьд Веза хинна волча Дала? Пайхамара, Даьла салам хилда цунна, хьикмат, хьикмат яхар кӀоарга хьаькъал да из, кхетам ба из. Хозача хьехамца: «ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن», йоах Веза хинна волча Дала Къуръан чу. Хьай Даьла дина тӀабеха уж хьикматаца, хьикматаца, кӀоаргача хьаькъалца, сабарца, сатемаца, хозача хьехамца. Хьайца уж къовсаме боале, хьайца уж дов де боале, дов яхар къамаьлаца дов да-кх из. Хьайца уж товслой, «وجادلهم بالتي هي أحسن», тӀех эздий долаш дола дов. Цар яппараш хьайга юхьана, Ӏа яппараш юха ма елахь. Цар гӀар йига юхьана, Ӏа къамаьл сатийна хилийталахь. Цар ца доагӀа къамаьлаш дергда хьона, хьадар эздий хилийталахь. Яхаш, Веза хинна волча Дала хьехам беш, цу Дала цу пайхамара, Даьла салам хилда цунна, бенна болаш бола хьехамца, Дала цу пайхамара денна долча сабарца, хьикматаца, хозача хьехамца, цу пайхамара, Даьла салам хилда цунна, Дала денна долаш дола хозача гӀулакхаца: «فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك», йоах Дала Къуръан чу. Хьайна Дала хьай дег чу белла болаш бола къахетамца кӀаьда хилар хьо, мерза хилар хьо, атта хилар хьо, хьайна тӀехьабаьрза болаш бола иман диллача нахаца. Хьо нагахь шога хинна валаре, хьо Ӏинжий хинна валаре, хьо цӀимхара хинна валаре, хьона гонахьара дӀабаьнна хургбар уж, йоах Веза хинна волча Дала. ТӀаккха юххьанца чӀоагӀа халонаш лайнай пайхамаро, Даьла салам хилда цунна. Цул совгӀа вайна ма харра, Даьла Элчан, Даьла салам хилда цунна, да вац цун, воша вац цун, йиша яц цун, нана яц цун, даь-да дӀаваьннав цун. ТӀаккха хало тӀакхаьчача саго дӀа веший стаг ваьле, даьга-наьнага ший бала дӀабелхабе кӀезига шийна аьттув я-кх. Царех хӀама хиннадац пайхамара, Даьла салам хилда цунна. Цу тайпара йӀовхале хиннаяц, цхьабакъда даь-воша хиннав цун, да санна цунца дика волаш. Даь-веший сесаг хиннай цунца ФатӀима бинт Асад. Са нана дӀаяьлча шоллагӀа нана я из, аьнна, пайхамаро аьннад, Даьла салам хилда цунна. ХӀаьта а вайна хов, даь-воша, даь-веший сесаг мел уж дика бале а, даьга-наьнага кхоачаргбац уж. Из да-нана дац яхаш, хьа дег чу болаш бола эшам из бийца вагмача ва из, из боацача бусачун мара ховргдац. ТӀаккха хӀанз пайхамар, Даьла салам хилда цунна, цу нахага оаш леладер харц да, оаш леладер дита деза оаш, бакъдолча дина тӀа хьатӀадахка деза шо, аьнна, ала дезаш ва пайхамар, Даьла салам хилда цунна. Цхьа шортта таро йолаш, гонахьа латташ да, масала, Аль-Валид ибн аль-МугӀира хьаэцаргья вай, Бану Махзум тайпан. Шортта къонгаш а болаш, шортта таро а йолаш, Ӏарбашта юкъе цӀихеза а волаш. Цунга хӀама аьнна волаш вола саг, цун тайпанашта нах, цун къонгаш цу сахьаташка дӀасоцавергволаш. Иштта цхьа бӀебаьнна волаш из хинна валаре-м, совла хала хургдацар из. Пайхамара, Даьла салам хилда цунна, тӀехьа отт. Е воша а вац, е таро а яц, е уж санна кхы Ӏарбашта юкъе цӀихеза хинна вац Пайхамар, Даьла салам хилда цунна. ТӀаккха 40 шу даьлча, 40 шу даьннар из цар цу хана воккха лоархӀаш хиннавац, зӀамсаг лоархӀаш хиннав. Цу нахага из оаш леладеш долаш дола хӀама харц хӀама да, бакъдолча хӀаман тӀа хьатӀадувла аьнна ала дезаш эттав Пайхамар, Даьла салам хилда цунна. Из чӀоагӀа хала декхар хиннад, шийна тӀакхаьчачоа ма ховргдац из. ТӀаккха цул совгӀа, Даьла Элча, Даьла салам хилда цунна, вай тӀехьа хьоахадергда из, дӀа Ӏарбий тайпашта ухаш, царна нийса дола хӀама белгалдоаккхаш, нийсача хӀаманна уж тӀабехаш, царна даӀват де из волавелча, цунна тӀехьа лелаш хиннав цун даь-воша Абу ЛахӀаб. КхартӀой ийций Пайхамара, Даьла салам хилда цунна, кхартӀой детташ. Хийла кхартӀо техий, цун дегӀа чов йий, цох цӀий Ӏоухаш Пайхамара, Даьла салам хилда цунна, кӀоажош цӀийгӀа а даьхий, ла ма довлаш укхунга, ер са веший воӀ ва шоана. Укхо дувцар бакъдаларе, эггара хьалха со тӀехьа варзаргвар шоана укхунна. ЭгӀаваь саг ва шоана ер, кегавенна саг ва шоана ер, ла ма довлаш укхунна, яхаш, цо даӀват дӀа мел деча хана, из цун даӀват дӀаийца цун нах тӀехьа барзар кхераш, ший даь-воша из наха юкъе ийрча воахаш хиннав. ЧӀоагӀа, чӀоагӀа халонаш я Пайхамара, Даьла салам хилда цунна, лайна, чӀоагӀа халонаш я цо лайнараш. Цхьабакъда, из хало ла лаьрхӀа хиннав Пайхамар, Даьла салам хилда цунна, из хало цо ла а лайнай, из декхар, Дала шийна хьатӀадилла долаш дола декхар тешаме чакхдаккха лаьрхӀа хиннав Пайхамар, Даьла салам хилда цунна, цо из тешаме чакх а даьккхад. Эггара хьалха вай ма аллара, кхаь шера Пайхамара, Даьла салам хилда цунна, иштта бусалба дин къоабалде дӀатӀаэцаргда-кх аьнна хеташ волча сага мара бусалба дин гучадоаккхаш хиннадац, бусалба дина даӀват деш хиннадац. Цул тӀехьагӀа Веза хинна волча Даьла аят дестад: «فاصدع بما تؤمر وأعرض عن المشركين». Дала хьайга доссадеш дола хӀама чӀоагӀа дӀакхайкаде, мушрикинашца яхье а ца воалаш, царга хьежжа ца хулаш, уж хьайна ца доагӀаш дола хӀама леладе волавелча, царех дӀа а вийрза, уж теркал ца беш, царех дӀа а верза, аьнна, аят дестад. ТӀаккха волавеннав Пайхамар, Даьла салам хилда цунна, ший даӀват гучадаккха. Эггара хьалха «وأنذر عشيرتك الأقربين» яхаш дола аят дессачул тӀехьагӀа, хьай кхоаччара, хьай цӀен нахага кхерам тосса, аьнна, аят дессача, Пайхамара, Даьла салам хилда цунна, ший цӀен нах вӀашагӀтеха, царга даӀват дир цо, йоах. Эггара хьалха Къурайш тайпан тайп-тайпара долаш дола тайпаш вӀашагӀтеха, кхайкар из, йоах, дӀа, гута хьатӀа а ваьнна, Ӏарбий тайпай цӀераш йоахаш: «يا بني كعب، يا بني عدي، يا بني عبد مناف، يا بني هاشم», яхаш, тайпашка кхайкар из, йоах. ТӀаккха уж тӀабехаш. Эггара хьалха из Пайхамар, Даьла салам хилда цунна, уж тӀа а бийха, царга даӀват гучадоаккхаш, йоах, из. ТӀаккха нах цу сахьаташка хьагулбелар, йоах. ТӀаккха кхайкаш вар кхы а Пайхамар хиннав, Даьла салам хилда цунна, Мухьаммад, акхарна вовзаш вола, акхарна тешам хеташ вола. Сага ший хьава вӀаштӀехьа ца даьлча, саго шийна когаметта кхывар хьавайтар, йоах. Уж хьавӀашагӀкхийттачул тӀехьагӀа цига Пайхамара, Даьла салам хилда цунна: «أرأيتكم لو أخبرتكم أن خيلا بالوادي تريد أن تغير عليكم أكنتم مصدقي؟» аьнна, аьлар, йоах, Пайхамара, Даьла салам хилда цунна. Ва нах, аьнна, аьлар цо, шоашта хетар алал, аз цу дӀа чӀожера цхьа говрий эскар да тӀатаӀа доагӀаш, вайна тӀом бахьаш тӀадоагӀаш эскар да, аьнна, аз аьлча, со бакъвергварий оаш, аьнна, аьлча, цига Къурайш тайпан, цу тайп-тайпара болча цу наха: «نعم، ما جربنا عليك كذبا», дера вергвар, хӀай Мухьаммад. ЗӀамига волча хана денз цӀаккха Ӏа харцо ювцаш оаха зийнадац, Ӏа яхар оаха бакъдергда, Ӏа яхачох тхо теша-теша, аьнна, аьлча: «فإني نذير لكم بين يدي عذاب شديد», хӀаьта Веза хинна волча Дала доккхача Ӏазапах шоана кхерам тесна вайта волаш вола элча ва со, аьнна, Пайхамара аьлча, Даьла салам хилда цунна, цига аьлар, йоах, Абу ЛахӀаба, эггара хьалха Даьла элчан, Даьла салам хилда цунна, къамаьл дувха а деш, цунна духьале а яь, цунна цу сахьаташка цо деш долаш дола даӀвата новкъарло яьр ва из: «تبا لك سائر اليوم، ألهذا جمعتنا؟» Ай, Дала хӀалакве хьо, укх гӀулакха вӀашагӀтехадар Ӏа тхо, тхо-м Ӏа тхоаш цхьан гӀулакха вӀашагӀтоха мотташ вӀашка ма кхийттадарий аьнна, аьлар цо, йоах. Цига, Веза хинна волча Дала из даькъаза воаккхаш сурат доссадаьд, Суратул-Масад, «تبت يدا أبي لهب وتب، ما أغنى عنه ماله وما كسب» аьнна, из сурат доссадаь, Веза хинна волча Дала из Абу ЛахӀаб а, цун сесаг Умму Джамил а даькъаза боахаш, хӀалакбеш, Дала сурат доссадаьд. ТӀаккха Пайхамаро, Даьла салам хилда цунна, дог ца дуллаш, кхы а уж тайпаш вӀашка тохаш, царга кхайка волавелар из, йоах. «يا بني عبد مناف، أنقذوا أنفسكم من النار. يا بني عدي بن كعب، أنقذوا أنفسكم من النار. يا بني هاشم، أنقذوا أنفسكم من النار». Яхаш, хӀара тайпан цӀи йоаккхаш Пайхамаро, Даьла салам хилда цунна, ва хьанехк тайпа, шоай дегӀамаш жожагӀатенга кӀалхардаха. Эггара тӀехьа ший йоӀа ФатӀиматага кхайкар из, йоах. ФатӀимат цу хана зӀамига йиӀиг хиннай. «ويا فاطمة ابنة محمد، أنقذي نفسك من النار». ХӀай Мухьаммада йоӀ ФатӀима, хьай дегӀ жожагӀатенга кӀалхардаккха. «فإني لا أملك لكم من الله شيئا». Шоана дӀа хӀама долаш вац шоана со. Шо жожагӀатенга кӀалхардаха аьнна, кара долаш вац шоана со. «إلا أن لكم رحما سأبلها ببلالها». Цхьа мукъа да аьнна, аьлар цо. Вайна юкъе гаргало я, из гаргало сайна низ ма кхоачча, аз юха ца ер лораяр йолаш. Из гаргало хилар мара шоана дӀа хӀама долаш вац. ТӀаккха цхьаболчар из къамаьл хьаийце, из харцахьа кхетаде, Даьла Элчан, Даьла салам хилда цунна, шафаӀата ниӀ дӀакъовла, Даьла Элчано, Даьла салам хилда цунна, ший йоӀа ФатӀиматага хьона дӀа хӀама долаш вац со аьнна аьннад. ТӀаккха хӀара саго ший Ӏамал хьае еза, Ӏамал е езаш бакъ ма дий, хӀара саго ший дегӀ жожагӀатенга кӀалхардаккха деза. Но Пайхамара, Даьла салам хилда цунна, шафаӀата ниӀ къовлаш дий из? Дац. Из Пайхамаро, Даьла салам хилда цунна, дӀа юххьанца уже бусалба дин тӀабийхача хана даь долаш да къамаьл да. Бусалба дина чу хьо хьажа ца йоагӀе, Ӏа шахӀадат доаладе, Ӏа Даьла цӀи а ваь, нагахьа санна Ӏа со бакъ ца вой, бусалба дина чу хьо хьажа ца йоале, хьона дӀа хӀама долаш вац хьона со, йоах цо. ХӀа, да дер. Хьо са йоӀ я аьнна, нагахьа хьо Ӏа иман ца дулле, Дала хьо ялсмале йохийтаргьяц хьона, яхар да из. Эггара хьалха хьай дегӀ жожагӀатенга хьакӀалхардаха. Мишта шахӀадат доаладе бусалба дина чу хьачу? ТӀаккха шахӀадат доаладе бусалба дина чу аз хьачуеначул тӀехьагӀа ФатӀимата фу кхаьчад цу Пайхамарагара, Даьла салам хилда цунна. Из Пайхамар бахьан долаш ялсмале баха болаш болча кхалнаьха аьла яьй цох Дала. Цун шин воӀах Хьасанах, Хьусайнах ялсмале бахача кегийча наха аьла баьб цу Пайхамара, Даьла салам хилда цунна, из тӀехье хинна децаре, дергдарий царна из Дала? Дергдацар. Цудухьа из дӀа Пайхамар, Даьла салам хилда цунна, дӀа хӀама долаш вац яхача метташка кераста наха, иман дилланза болча наха дӀа хӀама долаш вац. Из дӀа хӀама хилар ца хилар яхар, шафаӀат да-кх вай дувцар, Дала цунна бокъо енна долаш да шафаӀат, бусалба сага мара де йиш йолаш вац, кераста сага из де йиш йолаш вац. Цудухьа юххьанца дӀа бусалба дина чу хьачудоале яхача хана Пайхамаро, Даьла салам хилда цунна, даь къамаьл да из. Бусалба дина чу нагахьа уж хьачубоагӀе, царна шафаӀат де бокъо я Пайхамара, Даьла салам хилда цунна. Цу Пайхамара гаргара уж хиларах, Веза хинна волча Дала царна доккха дика а дергда. Цудухьа дӀа Хаттаба Ӏумара, Даьла раьза хилва, цу Пайхамара, Даьла салам хилда цунна, йиӀий ФатӀиматий, ФатӀиматий Ӏалий йоӀ Умму Кулсум йоалаяь хиннай Хаттаба Ӏумара, дӀа ший халифа волча хана. Ше из йоалаяь, ше цунца мах баь Ӏуйранна ше араваьлча, асхьабашка аьлар цо, йоах Ӏумара: «ألا تهنئونني فإني تزوجت ابنة ابنة رسول الله صلى الله عليه وسلم». Даьла Элчан йиӀий ФатӀимата йоӀ маьре ма йоалаяьй аз. Элчано аьннад, صلى الله عليه وسلم: «كل سبب ونسب ينقطع يوم القيامة إلا سببي ونسبي». Кхоана къематдийнахьа масса йола гаргало, масса болаш бола бувзам хадаб болаш ба, соца бола бувзам е соца йола гаргало мел йоацар, аьннад Пайхамаро, Даьла салам хилда цунна. Пайхамарца гаргало тасаеннай са, цун йиӀий йоӀ маьре йоалаяьй аз, ловца хӀама баккхац оаш сона, аьнна, аьлар йоах Хаттаба Ӏумара, Даьла раьза хилва. ТӀаккха иштта Пайхамаро, Даьла салам хилда цунна, даӀват гучадаьккхад, цо даӀват гучадаьккхачул тӀехьагӀа Макка чухьа чӀоагӀа гӀар айеннай, из мара кхы дувцаш хӀама хиннадац. Къаьстта Къурайш тайпан аьлий, цхьадолаш дола тайпаш геттара духьал даьннад, Бану Махзум яхаш дола тайпа чӀоагӀа духьал даьннад. ХӀана аьлча Бану Махзум яхаш дола тайпа укх ХӀашим дезалца, яхь йолаш, хьагӀ йолаш хинна тайпа да. ТӀаккха Бану Умайя яхаш дола цӀа чӀоагӀа духьал даьннад. ТӀаккха цу Бану Махзум тайпанца, гаргало йолаш хиннад Бану Ӏадий яхаш дола тайпа, Хаттаба Ӏумара тайпа. Хаттаба Ӏумар ше Бану Махзум тайпан йиший воӀ хиннав. ТӀаккха ший ноанахой хиларах тара иштта цӀи хилла юххьанца бусалба дина духьал хиннав Хаттаба Ӏумар. Бану Сахьм яхаш дола тайпа, Бану Джумахь яхаш дола тайпаш дукхагӀа бусалба дина духьала цхьа цӀи хилар хинна долаш дола, шога хинна долаш дола тайпаш уж да. Цхьабакъда пайхамара, Даьла салам хилда цунна, дог ца дуллаш, царца уж вӀашагӀбетталуш, уж вӀашагӀбетташ царца хоза хьехамаш даьд. ТӀаккха юххьанца пайхамар, Даьла салам хилда цунна, моллагӀа моастагӀал дӀадолалуча хана, иштта лаьгӀо дӀа ма долалой, моастагӀал денгара де массаза доал, чӀоагӀдеш, чӀоагӀдеш, сов доаллаш, юххьанца пайхамара, Даьла салам хилда цунна, яппараш еш хиннай цар, пайхамар бега воагӀаш хиннав, а пайхамар воагӀаш хилча: «هذا ابن أبي كبشة يكلم من السماء». Хьажал, е воагӀар, Абу Кабашата воӀ ва шоана ер. Сигалара къамаьл ду хьога, сигалара къамаьл да, хьажал, малейк ух ер волча яхаш къамаьлаш деш хиннад. ТӀаккха Абу Кабаша, Абу Кабашата воӀ аьле ма валий цар пайхамара, Даьла салам хилда цунна. Из Абу Кабаша мала хиннав из? Цхьаболчар аьннад, из пайхамара, Даьла салам хилда цунна, воккхаваьча Хьалимата маьра кунья я из. Абу Кабаша яхар кунья ма йий из, кунья хьанехк да яхар да из. Вай ма аллара, Хьалимата маьра цӀи Аль-Хьарис ибн Абдил-Ӏузза яхаш хиннай, цун кунья хиннай из, аьнна, цхьаболчар. А цхьаболчар, цун кунья хиннаяц из, дӀа ХузаӀа тайпан Абу Кабаша яхаш цхьа саг хиннав, хьалха дӀаяхача заманашка цхьа иштта керда даӀват юкъе даьккха хиннад цо. ТӀаккха цхьабакъда Дала вахьи доссадеш, дӀадоладаь доацаш дола даӀва мича хана хаьдий, саций, соц ма соций даӀва. Из Абу Кабаша дӀаваьннав, дӀакхалхав, тӀаккха моллагӀа керда даӀват дахьаш вена сагах Ибну Аби Кабаша аьле оалаш хиннад цар. Абу Кабашата воӀ, Абу Кабашата воӀ яхар да, цун букъа хьаваьнна воӀ ва яхар дац, цун тара вар яхар да из. Иштта тӀаккха ер Ӏабдул-МутӀалиба воӀ, сигалара къамаьл ду хьога яхаш, цхьацца иштта из бега воахаш, пайхамара, Даьла салам хилда цунна, яппараш еш, къамаьлаш доладаьд цар. ТӀаккха эггара пайхамара, Даьла салам хилда цунна, доккха хинна долаш дола халахетар малагӀа да, дӀа бокъо ийша болаш бола, шийна тӀехьабаьрза болаш бола нах, масала, Билал ибн Рабахь. ТӀаккха иштта цу Къурайш тайпано цхьацца дика а даь, цар диках ца боалаш, царца гаргало лелае езаш хинна болаш бола нах. Масала, Ясир уль-Ӏанси яхаш хиннав, Ӏаммар ибн Ясира да. Из Яманера саг хиннав из, эздий саг хиннав из. Цхьабакъда из Ясир Яманера ваьнна Макке из хьавеча, укх Къурайш тайпан юкъе ваха ма хайнавий из. ТӀаккха Къурайш тайпан юкъе ваха хайча, иштта хийра волаш вола саг атта воахалуш хиннавац. ТӀаотта тайпа ца хилча, тӀаотта саг ца хилча, Ӏарбаша чӀоагӀа зуламаш деш хиннад, бала бахьаш хиннаб сагага. Цудухьа шийна кӀезига царна юкъе лоархӀам хургболаш, шийца тӀаотта саг хургволаш, Бану Махзум тайпанца вошал тессад цу Ясира, Ӏаммара дас. ТӀаккха цу Бану Махзум тайпано фу даьд? Шоай чулаьтта йолаш йола лай Сумайя маьре яйтай укхунга Ясирга. ТӀаккха цо Ӏаммар яхаш воӀ ваьв. Цу Ясира, цу Сумайята воӀ ваьв. ТӀаккха цул тӀехьагӀа из Ясир ше эздий вале, цун сесаг Сумайя, цун воӀ Ӏаммар а, уж цар хьалхабите а, цу Бану Махзум тайпано хьалхабите а, цар мавалиш хулаш, мавалиш яхар фу яхар да, цар хьалхабита болаш бола. ТӀаккха хьалхабита хилча, царна зависимый нах хиннаб ераш. Е Ясир а цу Бану Махзум тайпан дика хьаьрча хиннав, цар гӀулакхаш даь саг хиннав, цудухьа царех ца боалаш, даиман царна чулатташ а, цар яхар деш, иштта нах хиннаб ераш, корта мукъа нах хиннабац. ТӀаккха акхар иман диллад, акхар иман диллачул тӀехьагӀа Бану Махзум тайпа акхарна Ӏазапаш тела доладеннад. ТӀаккха Бану Махзум тайпан ма вий Абу ЖахӀал. Абу ЖахӀал фирӀавнул умма ва. Укх уммата юкъера фирӀавн ва из. ТӀаккха из миссел бусалба дина духьал воалаш кхы цхьаккха саг хиннавац. Юххьанца ХаттӀаба воӀ Ӏумари, из Абу ЖахӀал миссел бусалба дина духьал болаш нах хиннабац. Цар иман диллача, шоаш духьал хиларга хьежжа новкъостий хинна хьаоттаргболаш нах хиннаб уж. Цудухьа пайхамара, Даьла салам хилда цунна, дуӀа деча хана из ши саг хьоахаваьв: «اللهم أعز الإسلام بأحب الرجلين إليك، عمرو بن هشام وعمر بن الخطاب». ХӀай везан Даьла, шин сагах хьайна дукхагӀа везаш волча сагаца ер бусалба дин чӀоагӀделахь. Хьалхара вар малув? Ӏамр ибн ХӀишам, Абу ЖахӀал ва из. ШоллагӀа вар ХаттӀаба воӀ Ӏумар. ХӀана аьлча тахан духьал болаш санна, кхоана цар иман диллача новкъостий хинна дӀаоттаргболаш хиннаб уж. Веза хинна волча Дала цун дуӀайна жоп а денна, из докъало ХаттӀаба воӀ Ӏумарга кхаьчай, ХаттӀаба воӀ Ӏумара иман диллад, из вай хьоахадаьд, ХаттӀаба воӀ Ӏумара иман диллача бусалба дин айдалар, цо иман диллача мара наха юкъе арадовла аьнна лоархӀадаьннадар тхо. КаӀбата гонахьа, гуччахьа тӀаваф де, цун гонахьа чӀугураш еш Ӏохувша, ХаттӀаба воӀ Ӏумара иман диллача мара доладаьннадар тхо, аьле оалаш хиннад Ибн МасӀуда, кхыболаш бола асхьабаша, Даьла раьза хилва царна. ТӀаккха Цу Абу ДжахӀало дӀахо цу Бану Махзум тайпан болча наха чӀоагӀа Ӏазапаш денад. Цу Ӏаммара, цун даьна Ясира, цун нанна Сумайята чӀоагӀа Ӏазапаш денад, цӀерца Ӏазапаш денад, цӀерца юхьъяь йолаш йола аьшкаш тӀатеӀаш хиннай дегӀа тӀа. Цхьан дийнахьа, дӀа пайхамар, Даьла салам хилда цунна, воагӀаш, цу тайпано Ӏазап телаш, уж бӀаргабайча: «صبرا آل ياسر فإن موعدكم الجنة». Сатохалуш хилалаш, хӀай Ясира дезал, шун вӀашагӀкхетаргдола моттиг, Дала шоана чӀоагӀъеш йола моттиг ялсмале я шоана, аьннад пайхамаро, Даьла салам хилда цунна. ТӀаккха дӀахо болаш бола лай, масала, Билал ибн Рабахь, дӀа Зиннира, Ӏамир ибн ФухӀайра, дӀахо болаш бола, чулатташ бола лай бий, чулатташ бола лай-м Абу Бакро, Даьла раьза хилва цунна, шортта рузба дӀа а дале, хьаийце, дӀахьалхабуташ хиннаб. А ераш хьалхабита ба ераш. Хьалхабита мавалиш ба ераш. Ийца хьамукъабоахаш нах бац ераш, эздий ба ераш. Мах бенна хьамукъабоахаш нах бац ераш. ТӀаккха ахана да хӀама хиннадац, е Абу Бакра хиннадац, е пайхамара хиннадац, Даьла салам хилда цунна, царна дуӀа дар мара. Сатохалуш хилалаш, Веза хинна волча Дала шоана чӀоагӀъеш йола моттиг, шо вӀашагӀкхета езаш йола моттиг ялсмале я шоана, аьнна. «اللهم اغفر لآل ياسر», хӀай Веза Даьла, Ясира дезална гешт делахь, аьнна, дуӀа даьд пайхамаро, Даьла салам хилда цунна. ТӀаккха из Ясир веннав, Сумайя еннай, цар Ӏазап лоацалуш. Уж Даьла наькъа тӀа эггара хьалха боабаь болаш бола гӀазотхой ба уж. Ӏаммара ший да-нана дера, цул тӀехьагӀа цар шийна деш дола Ӏазап лоацалуш, Ӏаммаро царна ка а енна, цар шийга ала аьнна долаш дола дешаш аьннад. Меттаца мара аьннадац, меттаца мара аьннадац, дегаца аьннадац цо. ТӀаккха Ӏаммаро царна ка а енна, цар ала яхаш дола дешаш да, Лата, Ӏузза яхаш бола, даьлий, хьай даьлий ба ала, Мухьаммада яппар йий яхаш низ баьб цар цунна. Из цо даьчул тӀехьагӀа «كفر عمار، كفر عمار» аьнна къамаьлаш доладеннад. ТӀаккха пайхамара из хезача, صلى الله عليه وسلم: «عمار ملئ إيمانا من فلقه إلى قدمه», аьннад пайхамаро, Даьла салам хилда цунна. Ӏаммар-м керттигара денз когашка Ӏокхаччалца иманах виза ва, ма ала, Ӏаммаро керастал даьд. ТӀаккха дӀа цхьа ха яьннача гӀолла цар ший мукъа витача, Ӏаммар велхаш пайхамара тӀавенав, عليه أفضل الصلاة والسلام: «يا رسول الله, витанзар со цар, низ бир сона цар, цар ала яхар аьлар аз», аьнна, из велха волавелча, цига пайхамаро, Даьла салам хилда цунна: «فإن عادوا فعد», аьннад. Нагахь кхы цхьаькха царна хьайна низ бой, Ӏаммар, цхьаькха цар ала яхар аргда Ӏа, дегаца Ӏа ца оале, пайхамаро аьнна хиннад цунга: «كيف تجد قلبك يا عمار؟ Ӏаммар, Ӏа дог мишта да, хьа дего фу йоах хьа?» аьнна. «قلبي مطمئن بالإيمان», аьнна хиннад цо. Са дог иманаца детталуш да, аьнна. Цига пайхамаро, Даьла салам хилда цунна: «فإن عادوا فعد». Нагахь кхы цхьаькха царна хьайна низ бой, цхьаькха ала мегаргда хьона уж дешаш. Меттаца Ӏа аьннар зене дац хьона, нагахь санна хьа дог иманаца детталуш дале, аьнна, аьннад пайхамаро, Даьла салам хилда цунна. ТӀаккха иштта хӀанз цар, иштта цу тайпара болча наха а ший бахьан долаш бусалба дина тӀа ийца, цар ловш йолаш халонаш эггара хала хиннай пайхамара, صلى الله عليه وسلم. Ӏабдул-Мажид, бехк ца боахаш хургва, вай программа йола ха чакхъяьннай. ИншааллахӀ, дӀахо Даьла Элчан, عليه الصلاة والسلام, иштта цун асхьабашта кхаьча юха ва, йоагӀача программе хьоахадергда вай. Баркал хьона. Хьамсара мехкахой, шоана Даьла раьза хилва, дукхагӀа вокхунча АллахӀа дикача хӀаман тӀа аьттув боаккх вай. Ӏадика.